For today's video, mga anitan, ipapakita naton it aton physical store. Buwas nga ini it aton opening, March 23, Domingo nga adlaw. Salit kon nagbibilin ka hin mga jersey, short, medyas, ngan mga sapatos, pwede ka kumadi. Naagi la ngay-an kami ini nga adlaw, katapos nakakita kami hin for rent, amo nag-inquire na la kami diretso. Salit waray na intro-intro, ginsulod ko dayon an pwestuhan diretso. Tungod nga duha an bakante, gin-check ko gihapon an perimeter didi ha kaluyo. Amo ini an itsura didi ha luyo, baga ligot la, pero okay na gihapon para han akon legal nga negosyo. Pero mas nagustuhan ko ta adi nga usa kay it iya portahan naka-sliding folder na. Ngan labot la it sliding folder door, masaluwag hiya hin 2 hectares ngan 23 kilometer per hour. Salit bisan waray adto ha akon plano, mga anitan, bumalik na la ako. Amo nga ini it tag-iya hi Kuya Raul nga nagsasabot kami para it akon pipirmahan na kontrata. Ugsa ko pirmahan an kontrata, nag-take anay ako hin board exam ha iya. An sulod ngay-an han kontrata, mga anitan, nga kon umabot ako hin 3 months, it iya mga katunaan, akon na la. Agit akon na la. Kakuha ko ini nga pwesto, nagbiling dayon ako hin magkarit-karitan na mga paragpintura. Base ha mga feedback, mga eksperto man kuno ini, mga anitan, ngan ha internet ko la ini hira katad-i. Ha ira mga gintrabahoan, may-ada mga comment didto nga it imo kuno kamasilya, sir, kulang ngada hin tubig kay matagudtod man. May-ada liwat nasiring nga, "Sir, an sobra na mga pintar ginpandara gad niyo." Salit ginkuha ko dayon hira kay amo ini it akon ginbibiling. Salit gin-abrihan ko dayon an portahan nga naka-sliding folder kay para matikangan an pag-renovate han akon pwesto. Tapos tigda umabot an ira foreman, huna ko duha la hira kay haligot man la an akon pwesto. Huna ko tulo la hira, katapos nag-upat pa ito hira, mga anitan. Nagdamo an aton papaisnakon, buot ko na la ini hira paniluan. Solido gud man hira magtrabaho ngan lamang it pahuway. Gintikangan na nira an ira first grading ini nga pagpintura. Waray na ak magpabutang hin masilya kay bangin lugod maglubak-lubak an ak bungbong. Katapos nira paghinugawi an akon shop, adi liwat an masunod, hi Pilidong liwat. Kay expert liwat hiya han mga pag-lettering. Pabutangan ko dayon dida, mga anitan, hin radicals where the customer is not always right. Sakto an iyo nabatian, mga anitan, kay diri ak natuod nga it customer is always right. Kay may-ada gihapon mga customer na mga hold-upper. So diri ngay-an hiya pwede kasuhan kay nang-hold up hiya in a right way. Aw kon magbubuhat hin magraot, pwede anay magin customer para waray kaso. Balik liwat kita didi, mga anitan, kay magtataod liwat kami han mga sasampayan han hanger para han aton mga jersey. Amo na ini an postura, mga anitan, may-ada gihap kami didi front desk kay para mabayad ka didi kon ma-check-in ka. Tapos an sunod liwat namon nga ginpataod, adi liwat na signage. Mga taga-Dulag ini nira, mga anitan. Salit kon gusto niyo magpahimo hin signage ha ira, ayaw kamo iton gagad. It adi ha ubos nga lalaki, amo adi it tag-iya nga naiyak nagduol hin bayad. Oo, maupay ngan quality gud an ira ginpapan-ayad. Pero makangaralas la pagkinitaon kay sige la it paghinangad. Eh, baka dingdong yan. Oo, honda na't kaupay, mga anitan, baga gud hin tuhay-tuhayan. Problema ko pa, tigtitinda kay pawaray-waray ko gud kwarta. Kahuman han signage, nagpalimpyo liwat ako didi ha atubangan para ganards na kitaon. An akon ginkuha na mga tawo na magtatrabaho, syempre, an mga expert pangawat hin mga bonsai. Nakaupay ha ira kay pulido gud magtrabaho, tanggal gud liwat it mga gamot dida ha ilarom. Pati yatot nga natago, madalagan tigawas. Raven ngay-an it nakabusag, amo it ira upod nga special child. Ini nga akon store, nakapwesto la ini didi ha may highway, ha may Barangay Doña Brida. Kon gusto niyo bumisita buwas, pakadi la kamo mga ala 1. Ayaw la anay kamo pagkadi hit udto, kay bangin makabulig pa kamo hit pangaon. Kay syempre, papablisingan ta anay ini kan Father Kirby, mga alas 10 hit aga. May-ada kita ginahatag nga baga guti nga discount para han first 15 buyers. Kahuman pagpagabot han mga tanom, adi liwat, magbubutang liwat kita hin salasit. Tungod kay love na love ko kamo, mga anitan, nagbutang ako hin salasit para iyo katurugan. Nga dako la iton hiya dapit igbubutang, kay pwede kamo iton dida mag-check-in 3 hours. Baga damo pa ini it kulang, kay diri pa man ak ini maaram gud. Nagpasurugoon anay ako para makatirok hin kwarta pampuhunan. Pagkahuman han iba na mga trabahoon, adi liwat an masunod, an aton action star. Amo liwat ini hiya an pinakamakarit han ngatanan, kay kaya niya aydon ngatanan naguba. Iya kini ginpabilib, pagpalaga niya an punder nga suga. Salit iya dayon it akon ginkukuha, parte hin mga wiring. Kay expert man ini hiya pagpinanguha it mga bronze ngan pagpinamaligyaon. Syempre, mga anitan, diri mawawara an aton pinakamamahal na jersey. Diri ini pwede mawara ini pwesto didi ha tindahan, kay amo ini an dako na bulig ha aton. Salit ginbagis-bagisan dayon iton dida ni Limo, kay para maplastar an bubutangan. Baga dalakuhay gihapon an aton gasto ini nga aton baga pamarayaw. Kay mahigit kumulang na la ak mangutang han iya inang. Pero ayos la, basta nakikita naton an aton pinagul-an. Siring pa an akon motto in life, mawawara an imo kagul-anan basta nakakapahuway. Pero kay tinuod liwat iton, mga anitan, basta ka nakakapahuway, nakakawara talaga hin pagod. Baga damo la gihapon nakakurian an aton gin-agian, ugsa kita magkaada hin puhunan. Kay ginpamaligya ko anay an amon mga gamit ha balay nga diri maaram hi nanay. Kaupay la pagkinitaon niya na nga nataod na an akon jersey. Para gihapon an mga nagbibiling hin mapapatahian hin basketball jersey. Ig-PM la ako niyo, Ra Radicals PH. Nakarawat gihapon ako hin kanan mga basketball team, volleyball, or kon ano nga sports an imo ginmumulay. Nga nagkikinahanglan ka hin uniform. Or bisan mga uniform pantrabaho, nakarawat gihap kita ito. Pre, anay malakat, may-ada la maagi na patalastas, di la maiha. Amo nga ini it itsura it akon tindahan ha gawas, mga anitan. Waray pa ngani hiya mag-aabri, sarado dayon. Tungod nga nabaha dida han ubos an akon tindahan, nagbiling na liwat ako hin eksperto. Eksperto liwat ini hiya, parte it mga semento. Siyempre, kaning liwat it mabanat hito, iya upod hi Inang dida. Nagpalit ako hin duha nga semento, katapos adi hin pinundok nga baras didi it amon gawas. Tinirok la namon ini nga baras, kay kada maagahon, ginsusulod namon ta adto didto ha gym. Ginhinay-hinay namon paghakot. Sanglit yana, magagamit na namon didto it baha. Siyempre, nagpapasalamat ak ha iyo nga tanan, mga anitan, kay kun diri tungod ha iyo, diri ako langoy-langoy yana. Kay it iba, naayon-ayon la nga nagkikinita it akon mga vlog. Yana liwat na magkakaada na ako hin tindahan, diri ko na kailangan it iyo mga suporta. Kay kailangan ko liwat hin mga pumaralit. Salit daan ako nagsisiring nga diri ko kinahanglan it iyo suporta. Basta pumalit la kamo or magpahimo la kamo hin jersey ha akon, okay na ako. Abri ngay-an it aton store kada adlaw, mga anitan, tikang alas 10 it aga ngadto it alas 8 it gab-i. Salit kun gusto niyo makapalit hin mga jersey na mga pamporma, pambasketball or pang-training, mapakadi la kamo ha akon tindahan. May-ada gihapon kita mga pipira na mga sapatos, medyas ngan mga bola, anay, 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 kay may-ada napalit.